Nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los qhia nej hais tias koj puas yog ib tug poj niam uas coj khaub ncaws dawb, tsev me nyuam poob qis thiab coj khaub ncaws tsis pov ko tib mob tsev me nyuam los yog koj muaj kob xij kob npaub nyob hauv koj lub tsev me nyuam na yom. Kuv xav neb nam kom koj los siv hnab tshuaj ntawm no yom. Hnab tshuaj no yog ib hnab tshuaj ntsuab, nws yog tshuaj Nplog na. Kuv tus cov khoom brand nws yog neeg Nplog. Hnab tshuaj ntawm no yom, sij hawm koj muab qhib hauv ces nws yuav muaj peb pob yom, nws yuav muaj pes khub pes khub yom. Ces sij hawm koj rhaub, koj rhaub ib hnab loj nrog ib hnab me, ib hnab loj nrog ib hnab me, ib hnab loj nrog ib hnab me no na yom. Ces ib lauj kaub no koj xam mab, ib pob yam no na yom, koj xam mab rhaub tau dej yog 2 lit yom. Kuv mam li coj nej pais saib tom ntej hais tias yuav rhaub dej li cas thiab mus li cas, peb mus saib ua ke yom. Ntawm no ces kuv yuav los muab ntxuav yom, rau qhov hais tias ua ntej nej yuav rhaub ces nej yuav tsum tau muab ntxuav ua ntej tso kom cov tshuaj no nws xab ab yom, rau qhov tias thaum lawv nim no khawb tau los ces tej thaum lawv kuj tsis tau muab ntxuav, los yog lawv twb muab ntxuav los nws kuj tsam ho muaj ploog li no na yom, ces tau muab tsaug dej ib lwm tso ces nej mam li muab npo los rau tom nej lub lauj kaub uas nej toob kas yuav rhaub. Xws li nej yuav tsum npaj ib lauj kaub cia yam no yom. Cov tshuaj ntawm no zoo tiag, xav kom nej rhaub lauj kaub qhov cub yom, rau qhov tias nws yog ib qho es pab tau cov tshuaj nws tawm zoo dua lauj kaub fais na yom, ces nws yog ib qho zoo dua na yom. Yog tias nej ho tsis muaj no los kuj rhaub lauj kaub fais, tab sis mas nej vam cov dej kom nws haum yom, rau qhov tias nws yuav tsum yog 2 lit dej nkaus xwb, tsis pub ntau tshaj ntawd yom. Yog tias tshaj los tsuas tshaj me ntsis me ntsis xwb ntawd na yom. Xam lab cov lawv nej tsis paub hais tias 2 lit dej no yus yuav muab npaum cas na yom, ces kuv neb nam rau nej pais yuav ib lub taub twm nab lwm loj no los na yom, rau qhov hais tias ntawm no nws yuav yog 1.500 mililitr ces xav dees tau tias 1.5 lit lawm na yom. Ces nej hliv kom tag nrho ib taub no thiab nej ho los mus muab dej ib qho ntxiv pas mas li ib kheeb no na yom. Ntawm qhov ib nrab no ces xav dees tau tias nws yog 2 lit yom. Ces nej mam li coj los rhaub. Kuv xav kom nej teeb nas this los yog teeb mus, nej rhaub kom txog 15 nas this nej mam li tsaws los ces nej mam li haus yom. Nej mam li muab ntim rau hauv cov taub no cia hauv tub yees los tau ib yam yus haus theem dej lawm na yom. Qhov no yog vib thi rhaub kom nws raug laj kas thiab nws raug vib thi nej thiaj li yuav siv tau pov phum na yom. Li no yom, thaum es koj muab hliv tag nrho, puag ta kuv twb hliv taub es no puv nkaus rau hauv ces hnub no tshuav, puag ta nws yog 1.500 mililitr yom, ces tam sim no kuv yuav los muab qhov no ntxiv kom nws yog 2 lit na yom. Ces kuv yuav muab rhaub thiab teeb nas this kom txog 15 nas this kuv mam muab tsaws los ces kuv mam li ua qhov clip tom pais rau peb saib thiab. Ok, tam sim no ces pes kas rhaub tag lawm yom. Qhab tos qhov nej yuav los rau rhaub ces tag li no xwb. Ces tam sim no ces peb yuav los teeb nas this kom nws txog li 15 nas this li ntawd na yom. Ces peb mam li muab tsaws los coj los ntim rau taub, ces yog nej muaj taub dej sov los kuj ntim rau taub dej sov yom. Yog tias nej twb tsis muaj no los ntim rau cov taub nab ntwm yam no na yom. Coj los cia tub yees ces nej mam li haus txias los tau. Yog tias zoo tshaj ces yeej xav kom haus sov sov yom. Nej muab ntim rau tub yees kom nws txhob qaub ces thaum nej yuav haus nej muab los rhaub hauv lauj kaub fais kom nws yam ua kom nws sov sov ces yus mam li haus na yom. Ces qhov no yog ib qho yuav pab tau nej lub tsev me nyuam zoo na. Yog leej twg ho muaj npa nham txog tsev me nyuam nej tsis nkag siab no los nej sau ntawv rau kuv tau yom. Zoo ib yam no yom, qhov dej puag ta kuv rhaub ces tam sim no ces tau cov dej zoo li no na. Cov dej koj haus lawm nws yuav muaj tso iab me ntsis yom, tab sis nws yeej tsis iab npaum cas, nws tsuas iab me nplooj xwb, rau qhov tias yog tshuaj ces nws yeej yuav iab me ntsis yom. Yog tias nej leej twg muaj npa nham txog tsev me nyuam li qhov puag ta kuv hais no ces los nrog kuv siv tau na. Xam mab sau ntawv rau kuv tau yom.